Кӕм цы рцыд, уым афӕлгӕст национ телекомпани Ирыстоны эфиры Гогаты Марат мӕ ном ӕмӕ цыбырӕй хабӕртты тыххӕй. Скъоладзаутӕн сӕрды дзӕбӕх баулӕфынмӕ хъӕугӕ уавӕртӕ иууылдӕр ис. Уый тыххӕй ныхас кодтой Битарты Вячеслав ӕмӕ Ӕлбегаты Барис. Се ргом аздӕхтой фӕлладуадзӕн бынӕттӕм дӕр. Кӕдмӕ ма уыдзысты ахӕм уавӕры? Дзусы-фырты номыл уынджы бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕрджытӕ фӕдисы хъӕр кӕнынц. Сӕ фатерты къӕвдадон бынмӕ лӕдӕрсы. Сӕ къӕхты бын цы пъол ис, уый та тагъд ныккӕлдзӕн. Фыййагдоны алӕмӕты ӕрдз йӕхимӕ ӕрмӕст хуымӕтӕг адӕмы не лвасы. Ацы хатт сцымыдис кодта мӕскуыйаг архитекторты. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ уым диссаджы улӕфӕн бынат саразӕн ис. Чысыл фӕстӕдӕр бӕлвырддӕр. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав уазӕгуаты ӕрхуыдта медицинон наукӕты доктор, профессор, нейрохирург Альберт Суфиановы. Ӕппӕт дунейыл Хъуыстгонд нейрохирург йӕ фӕлтӕрдзинадимӕ зонгӕ кӕндзӕн Цӕгат Ирыстоны специалистты. Йӕ балцы рӕстӕг медицинон академийы студенттӕн бакӕсдзӕн лекцитӕ, фембӕлдзӕн Цӕгат Кавказы бирӕвӕрсыг медицинон центр ӕмӕ республикон клиникон рынчындоны кусджытимӕ. Альберт Суфианов ма у Тюмены нейрохирургийы федералон центры разамонӕг. Зӕрдӕ бавӕрдта республикӕйы медицинон уагдӕтты студентты центрмӕ ахуыр кӕнынмӕ хонынӕй. Уый Битарты Вячеславы зӕрдӕмӕ фӕцыд. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ хорз ахъаз у нӕ республикӕйы медицинон лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Уыимӕ Цӕгат Ирыстонӕн йӕ бон суыдзӕн бюджетон фӕрӕзты фӕрцы студентты ахуыр кӕнынмӕ ӕндӕр регионтӕм арвитын. Дзӕуджыхъӕуы ӕппӕт скъолаты бындурыл байгом кодтой сӕрдыгон фӕлладуадзӕн лагертӕ. Уый тыххӕй кусӕг фембӕлды рӕстӕг нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславӕн фехъусын кодта Дзӕуджыхъӕуы администрацийы разамонӕг Ӕлбегаты Барис. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй лагертӕ иууылдӕр дзуапп дӕттынц ӕдасдзинады домӕнтӕн. Уымӕй уӕлдай ма сӕрдыгон рӕстӕг фылдӕр цӕстдард цӕуы фӕлладуадзӕн бынӕттӕм дӕр. Ӕлбегаты Барисы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ Мӕздӕджы доны станцӕтӕ техникон ӕгъдауӕй сты цӕттӕ. Битарты Вячеслав куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй адӕмӕн ӕдасӕй баулӕфыны уавӕртӕ саразын сӕйрагдӕр хӕс у. Фӕсидт Дзӕуджыхъӕуы сыгъдӕгдзинады фарстатӕм фылдӕр ӕргом здахынмӕ дӕр. Фембӕлды рӕстӕг ма куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй хӕстӕгдӕр рӕстӕг Къостайы проспекты райдайдзысты трамвайты рельсытӕ ивын. Куыстытӕ кӕндзысты нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. Райсом 12 июлы республикӕйы парламенты 15-ӕм ӕмбырды ӕрныхас кӕндзысты пенситы реформӕйыл. Боны фӕткы фарстатӕ сфидар кодтой абон парламенты советы ӕмбырды, амыдта йӕ Алексей Мачнев. Ныхас ма дзы кодтой ног паддзахадон хӕрзиуӕг ӕфсады инӕлар Плиты Иссӕйы номыл орден сфидар кӕныныл. Паддзахадон хӕрзиуджыты номхыгъды Цӕгат Ирыстоны Намысы ордены фӕстӕ бацахсдзӕн дыккаг бынат. Парламенты советы ма ӕркастысты фӕсарӕнты чи цӕры ӕмӕ нӕ уыцы ӕмбӕстӕгтӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран чи у, уыдонӕн Уӕрӕсейы гражданин суӕвыны фӕтк фенцондӕр кӕнынмӕ. Закъоны проект куы сфидар кӕной, уӕд раздӕры ӕнӕмӕнг домӕнтӕй цыдӕртӕ баивдзысты. Депутаттӕ ма ӕрдзырдтой 2030 азмӕ республикӕйы социалон-экономикон рӕзты программӕйы тыххӕй дӕр. Арвитдзысты йӕ, закъонмӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыны бар кӕмӕн ис, уыцы уагдӕттӕм. Уыдон программӕмӕ хъуамӕ ӕркӕсой. Кӕд хъӕуа, уӕд ӕм ивддзинӕдтӕ бахӕсдзысты ӕмӕ йын хатдзӕгтӕ скӕндзысты. Закъон сфидар кӕныны фарстамӕ ӕркӕсдзысты республикӕйы парламенты фӕззыгон сессийы. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ абон сӕрмагонд ахуыртӕ сарӕзтой базарадон центр Алания Молл-ы. Сӕ нысан уыд, гӕнӕн кӕмӕн ис, ахӕм зынгсирвӕзтытӕй хи бахъахъхъӕнын. Бирӕ адӕм цы ран вӕййы, уыцы бынӕтты уӕлдай цӕстдард фӕхъӕуы. Ахуыртӕ ӕдасдзинадӕн пайдайаг уыдысты. Адӕм сӕ разыйӕ баззадысты. Нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ йӕхи цӕстӕй федта ирвӕзынгӕнджыты сӕрӕндзинад ӕмӕ йын дӕттӕм ныхасы бар. Райсомы фараст сахатыл ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ ахуыртӕм цӕттӕ куыннӕ уыдысты. Базарадон центр Алания Молл-ы ӕрхъуыдыгонд таурӕгъмӕ гӕсгӕ ссыгъд супермаркет Стейтен. Хъахъхъӕнджыты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры дзӕнгӕрӕг скусын кодтой. Уыцы рӕстӕг хъӕугӕ техникӕ бынатмӕ сӕмбӕлд. Базарадон центры фӕздӕг уайтагъд апарахат. Ацы ахуыртӕ махӕн, куыд махӕн, афтӕ канд адӕмӕн дӕр тынг пайда сты. Цӕмӕй ӕцӕг уавӕр куы рцӕуа, цал бахизӕд, фӕлӕ уӕд уӕлдай тезгъо цӕмӕй ма кӕнӕм, мӕ алчидӕр зона, чи цы кусы. Мӕ зын уавӕры цӕмӕй йӕ сӕр ма фесафа ӕмӕ зондимӕ куыд архайа. Ёй тыххӕй ацы ахуыртӕ. Мах абон адӕмӕн бацамыдтам, хуыздӕр куыд кусгӕ у, кӕцырдӕм цӕуын хъӕуы, кӕцырдӕм лидзын хъӕуы, цӕмӕ кӕсын хъӕуы. Цӕмӕй дӕхи цард нӕ, фӕлӕ де мбал цард дӕр фервӕзын кӕнай, уый тыххӕй. Азджын хуыссынгӕнӕн хӕтӕлы дыууӕ автоматикон асин ӕмӕ фӕздӕгцъирӕн машинӕтӕ. Уыдӕттӕ бахъуыдысты ахуырты. Афтӕ ирвӕзынгӕнджыты арӕхстдзинад дӕр. Адӕмӕй дзы архайдтой 65-ӕй. Зынгсирвӕзты фӕзуат бацахста 100 квадратон метры. Ахуыртӕ йӕхи цӕстӕй федта республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Томайты Ирбег. Йӕ куыст баст у ӕдасдзинад ӕмӕ барадхъахъхъӕнӕг оргӕнтимӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ ацы фарстамӕ кӕддӕриддӕр лӕмбынӕгӕй ӕркӕсынц. Куысты хорз хатдзӕгӕн уый аккаг хъомыс у. Органами управления Нӕ республикӕйы разамынддӕттӕг ӕмӕ хицаудзинады органтӕ адӕмы ӕдасдзинады тыххӕй ныридӕгӕн аразынц ӕппӕт мадзӕлттӕ. Сӕрмагонд цӕстдард уымӕ здахы нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг дӕр. Ахӕм ахуыртӕн республикӕйы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрад ифтонг у ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй. Сӕ дӕсныйады ӕндӕр хуызы уавӕр хъуамӕ уӕвгӕ дӕр ма уа. Ахуыртӕ базарадон центры фыццаг хатт арӕзт не рцыдысты. Бахъуаджы сахат ахӕм цауты адӕм хъуамӕ ма сӕфой. Базарадон центры генералон директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ ахуырты хӕссынц ӕрмӕстдӕр зонындзинӕдтӕ. Адӕм ӕмызмӕлд кӕм кӕнынц, уым уыцы хӕс цард хъахъхъӕнӕг у. Абони ӕнгъезуй зӕгъун устур арфитӕ ракӕнун республики хецауадӕн, мӕнӕ аци гъуддаг ке организовать кодтонцӕ, уой туххӕй. Ма син арфӕ кӕнӕн. Уомӕй рахезгӕй ба МЧС-и сӕргълӕууӕгӕн дӕр мӕнӕ хатӕ рӕсугъд ке рауадӕнцӕ аци ученитӕ, уой туххӕй. Ауӕхӕн уавӕртӕ ку уа, уӕд адӕм ауӕхӕн ӕнӕнхъӕлӕг уавӕртӕ, уӕд адӕм уодзӕнцӕ рӕвдзӕ еци хабӕрттӕмӕ. Цалынмӕ ахуыртӕ цыдысты, уӕдмӕ центры кусджытӕ ӕмӕ ӕрбацӕугӕ адӕм цымыдисагӕй кастысты ирвӕзынгӕнджыты арӕхстдзинадмӕ. Ныр ӕй хъуамӕ зоной, канд хи аирвӕзын кӕнын нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр адӕймаджы цардыл дӕр тох кӕнын хъӕуы. Ацы ахуыртӕ тынг дзӕбӕх сты, уымӕн ӕмӕ адӕмы ӕдасдзинад ацы адӕмты къухтимӕ. Стыр бузныг сын ахӕм лӕг дзуры мӕ, уымӕн ӕмӕ алыхатт дӕр кӕм хъӕуы вӕййынц ӕмӕ сӕ куыст дзӕбӕх зонынц. Ахуыртӕ фесты. Ирвӕзынгӕнджытӕ сӕ зӕрдӕ дарынц, пайдайаг сын кӕй сты. Фӕнды сӕ, цӕмӕй нӕ республикӕйы фыдбылызтӕ къаддӕр цӕуа, сӕ техникӕйы дӕр уӕдӕ арӕх куы нӕ пайда кӕной, уый. Пелиты Сабинӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. 01 ӕвӕстиаты службӕйы телефоны номыр. Иууылдӕр ӕй зонӕм, фӕлӕ арӕх афтӕ рауайы ӕмӕ дзы хынджылӕггаг саразынц. Цыфӕнды уӕд, ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады кусджытӕ, ирвӕзынгӕнджытӕ ӕмӕ зынгхуыссынгӕнджытӕ уайтагъд ӕххуысмӕ хъуамӕ цӕуой. Бынатмӕ куы рхӕццӕ вӕййынц, ӕрмӕстдӕр уӕд рабӕрӕг вӕййы мӕнг хъусынгӕнинаджы хабар. Арӕхдӕр ахӕм митӕ фӕкӕнынц сывӕллӕттӕ кӕнӕ психикон низтӕй сӕйгӕ адӕм. Ӕрмӕст ацы аз ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрад сбӕлвырд кодта 46 мӕнг хъусынгӕнинаджы. Фӕлӕ сайӕгойтӕ кӕд хынджылӕг ӕввонгӕй ӕрбадзурынц, уӕд сӕ ивар кӕныны хъуыддаг та ӕцӕг у. Уӕрӕсейы Федерацийы административон кодексмӕ гӕсгӕ ивары бӕрц у иу минӕй мины ӕрдӕджы онг сомы. Мӕн хъусынгӕнинаг адӕм, адӕм чи ӕрбазурын байдайы пожарный охранамӕ, уыдонӕн ис Уӕрӕсе кодексмӕ административный штраф ӕмӕ сыл сӕм байдауы служебный проверкӕтӕ ӕмӕ сыл ӕвӕрынц штраф. Уыцы рӕстӕджы ӕндӕр чи хауы, сӕрӕй дӕр ӕххуыс кӕй хъӕуы, уыдонӕн сӕ бон у баххуыс кӕнын экстренный службӕтӕн. Дзӕуджыхъӕуы хъармдӕттӕг хызӕгты куыстуат райдыдта зымӕгмӕ цӕттӕ кӕнын. Горӕты ныртӕккӕ цӕуынц алыхуызон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Бӕрнон кусджытӕ хъуамӕ бацӕттӕ кӕной 100 километрӕй фылдӕр хъармдӕттӕг хызӕгтӕ. Зӕххы бын чи цӕуы, уыдон, стӕй уӕлейӕ дӕр. Куысты рӕстӕг цы зындзинӕдтӕ фӕзыны, уыдон баст сты ӕхцайы кадавардзинадимӕ. Фӕлӕ цалцӕггӕнӕн куыстыты рдӕг ныридӕгӕн конд у. Тагъд рӕстӕг райдайдзысты ногӕгтӕ ӕвӕрын дӕр. Зӕрӕдтӕ цалцӕг кӕнынмӕ дӕр бавналдзысты. Фӕткмӕ гӕсгӕ арӕзтадон куыстытӕ цӕудзысты Барбашовы ӕмӕ Гагарины номыл уынгты, стӕй Къесаты Астаны ӕмӕ Весенийы уынгты дӕр. 108 котельных. Цӕттӕ кӕнӕм хъармдӕттӕн хӕтӕлтӕ, хъуамӕ ма барӕвдз кӕнӕм 108 хъармгӕнӕны. Уыдон ӕххӕссынц ӕнӕхъӕн Дзӕуджыхъӕуыл. Уымӕй уӕлдай ма сцалцӕг кӕндзыстӕм дыууӕ хъармдӕттӕн аджы, ӕртӕ та ногтӕ сывӕрдзыстӕм. Адӕмӕн сӕ рӕсугъд уӕттӕ хъармӕй, райдзастӕй лӕууынц, махӕн та нӕ сывӕллӕттӕ. Уӕвгӕ Къоста лӕгӕтты кой кодта, фӕлӕ ма абоны дуджы ахӕм ном цӕрӕн хӕдзарыл сбаддзӕн, уый ӕнхъӕл нӕ уыдыстӕм. Бауырнӕт уӕ, разындис ма дзы. Зӕгъӕм, Дзусы-фырты номыл уынджы ӕвдӕм номыры фӕндзӕм корпус. Гыццыл ма хъӕуы ӕмӕ ныккӕлдзӕн. Адӕмӕн дзы цӕрын тӕссаг у. Уый фӕдыл иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бахастой сӕ хъаст нӕ горӕты администрацимӕ. Куырдтой, цӕмӕй сын сӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕной. Уӕлӕуыл зындоны тыххӕй нӕ уацхӕсджыты ӕрмӕг. Уымӕлад, хъуына, уаты сӕркӕлдтытӕ, пъолтӕ та раст сасиры хуызӕн хуынчъытӕ. Чысыл уат, дыууӕ адӕймаджы дӕр дзы тыххӕй цӕуынц, фӕлӕ дзы лыггӕнинаг фарстатӕ та фагӕй фылдӕр. Тедеты Жаннӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй хӕдзар фыццӕгты дӕр хуыздӕр уавӕры нӕ уыд. Азӕй-азмӕ та фыддӕрӕй-фыддӕр кодта. Электрон тыхы телтӕ алырдыгӕйты разӕбул сты, ныццӕхӕр кӕнынц. Уымӕ гӕсгӕ хӕдзары цӕрджытӕ зынгсирвӕзтӕй тӕрсынц. Сӕ цӕрӕн хӕдзар дӕр баивиккой, фӕлӕ. Никӕй ницы хъӕуы. Ма иунӕгӕй стох кӕнын ма ма кӕдмӕ тох кӕндзынӕ. Куы мын авӕй уаид, уӕд сысти ма сӕм, фӕлӕ кӕдӕм ацӕуын? Уым нӕй мӕн бынат, кӕдӕм ацӕуын? Ӕппӕты фылдӕр хъизӕмӕрттӕ ӕййафынц фӕндзӕм уӕладзыджы цӕрджытӕ. Къӕвдаты рӕстӕг уынджы уай ӕви фатеры уӕлдай нӕ вӕййы, дыууӕ раны дӕр дон цыхцырӕгӕй кӕлы. Уӕтты, бахизӕнты, рӕсугъд пъолӕмбӕрзӕнты бӕсты тастӕ ӕмӕ ведратӕ. Афтӕмӕй хӕдзары сӕр ӕмӕ къултӕ дӕр бынтон заууатмӕ ӕрцыдысты, гыццылгай згъӕлынц. Нӕ рудзгуытыл нын ӕвгтӕ дӕр не вӕрынц, уыдон та их ӕмӕ тыхджын дымгӕтӕй ӕппындӕр нал бӕззынц. Уӕлдай хъизӕмӕрттӕ цӕрджытӕн ӕвзарын кӕны сӕ пъадвалы уавӕр. Цъыф къӕвдайы донимӕ куы схӕццӕ вӕййы, уӕд дзы тӕфӕй сулӕфӕнтӕ дӕр нӕ вӕййы. Адӕм сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕрды уӕлдай удисӕнмӕ рцӕуынц. Уымӕлы къогъотӕ бонцухӕй къуыртытӕ уадзынц. Ӕрвылӕхсӕв тугцъирты фсӕдтӕ цуан ракӕнынц цардвӕлмӕст адӕмыл. Кӕд, дам, цӕфӕй нӕ мӕлыс, уӕд дын уый та рӕхуыст, зӕгъгӕ. Сколько раз дом управление тоже. Цӕрӕнуӕттӕн разамынддӕттӕг компанитӕм дӕр фӕдзырдтам. Ӕрбацыдысты, цыдӕртӕ гӕзӕмӕ акуыстой, фӕлӕ уӕддӕр уавӕр нӕ ивы. Раздӕрау у цъыф йӕ тӕфӕй мары. Уымӕл иууылдӕр ардыгӕй цӕуы. Бӕстыхӕйттаг бакастӕй дӕр зӕрдӕ нӕ райы. Бирӕты хӕдзӕрттӕ кӕд рӕсугъд ахорӕнтӕй ӕмӕ аивгӕнӕн мадзӕлттӕй фӕлыст сты, уӕд ацы хӕдзар та зыхъхъыртӕй хъӕздыг у. Хӕдзары сӕрӕй агуыридуртӕ радыгай хауынц. Ныййарджытӕ тӕрсынц сӕ сывӕллӕттӕ фыдбылызы куы бахауой, уымӕй. Администрацимӕ дӕр сӕ хъаст бахастой, ракуырдтой сӕ ӕххуыс. Уыдон сын зӕрдӕ бавӕрдтой, фӕлӕ ныр дӕр ма ницы. Цӕрӕнуӕтты разамынды компани та уӕвгӕ дӕр йӕхи атигъ кодта. Адӕм, дам, ӕхца нӕ фидынц ӕмӕ уый тыххӕй. Хъуамӕ алчидӕр йӕ хӕдзар дара. Закъонтӕ дӕр афтӕ сӕвӕрдтой сты ӕмӕ хъуамӕ цӕрджытӕ сӕ хӕдзӕрттӕ, многоквартирныйтӕ дӕр хъуамӕ сӕхӕдӕг дарой. Куыд ӕй кӕндзысты, сӕхӕдӕг хъуамӕ бамбарой ӕмӕ куыд сӕ фӕнды, афтӕ бакӕной. Управляющий компани уый иу способ у. Иннӕ способ ТСЖ, иннӕ способ непосредственное управление. Ма Иннӕ дӕр способ ис. Кӕд нӕ дӕ фӕнды фидын, уӕд дӕхӕдӕг бакӕ. Адӕм куыд зӕгъынц, афтӕмӕй цӕрӕнуӕтты разамынды компанийыл цыппар азы йеддӕмӕ нӕ цӕуы, цӕрджытӕн та сӕ фылдӕр ацы хӕдзар дзӕвгар фылдӕр цӕры. Уӕдӕй абонмӕ бӕстыхай иунӕг хатт дӕр цалцӕггонд нӕма уыд, кӕд ӕмӕ адӕм раздӕр фыстой, уӕддӕр. Се хца цы фесты, уый бӕрӕг дӕр нал ис. Уӕвгӕ та сӕ уый мӕт дӕр нал ис, ӕрмӕст ма сӕ царды уавӕртӕ куы фӕрогдӕр уаиккой, сӕ хуыздӕр куывд уый. Гӕззаты Зӕринӕ, Джиголаты Каринӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сӕрды уӕлдай зӕрдӕмӕдзӕугӕ уавӕртӕ аулӕфынӕн вӕййы Фыййагдоны. Уырдӕм сӕхи ӕрмӕст цӕгатирыстойнӕгтӕ не лвасынц, фӕлӕ ма нӕ республикӕйы уазджытӕ дӕр. Уӕвгӕ ма дзы кӕд къахӕвӕрӕн уа, уӕд. А фӕстаг рӕстӕг бирӕты сӕ Хуыцауы хай комы мӕлдзгуыты къубаккау коттеджтӕ аразыныл скодта. Уыдон та ӕрдзы аивдзинад халынц. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у, Мӕскуыйӕ цы архитектор ссыди, уый дӕр. Фӕнд кӕны комы аивдзинадыл бӕстонӕй бакусын. Уый тыххӕй сарӕзтой семинар. Йӕ фӕлгӕты специалисттӕ радзырдтой, цы хъуыдытӕ сӕм ис, уый тыххӕй. Базыдтой сӕ нӕ уацхӕсджытӕ дӕр. Екатерина Гондрабора Ирыстоны фыццаг хатт нӕй. Дохтырты амынддзинадмӕ гӕсгӕ ӕрбафтыд. Арвыстой-иу ӕй Куырттаты коммӕ, цӕмӕй йе нӕниздзинад фӕхуыздӕр кӕна. Чызджы зӕрдӕмӕ ацы ран тынг цыдис. Ӕрмӕст иу чысыл хъынцъым кодта, атезгъо кӕнынӕн дзы бынӕттӕ фаг кӕй нӕй, ууыл. Екатеринӕ йӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ у архитектор ӕмӕ культуролог. Иуварсӕй кӕса ахӕм уавӕрмӕ, уый йӕ зӕрдӕ нӕ бакуымдта. Ӕрхъуыды кодта поселочы фӕлыстыл бакусын. Райдыдта уал семинар саразынӕй. Когда я гуляла, я вдруг поняла, что... Мӕхи ирхӕфсгӕйӕ мӕм бахъардта, иннӕ курортимӕ абаргӕйӕ дзы зӕрдӕйӕн ӕхсызгон бынӕттӕ фаг кӕй нӕй. Нӕй дзы къахвӕндӕгтӕ, ӕрбацӕуӕг адӕмӕн сӕ бон ком хуыздӕр базонын кӕй руаджы у, ахӕмтӕ. Мӕхицӕй йӕ зонын. Уӕвгӕ, цыфӕнды ӕнтыстджын проект дӕр райдайы хи дӕнцӕгтӕй. Ныр семинар архайынмӕ ӕрбахуыдта канд ирыстойнаг архитекторты нӕ, фӕлӕ ма Мӕскуыйӕ дӕр. Нырыккон аивады центры директор Тебиаты Галинӕимӕ фӕдзырдтой архитекторы дӕсныйад чи райсдзӕн а дыууӕ боны, уыдонмӕ дӕр. Семинары архайджытӕ комы авналӕнтӕ иртасгӕ уайтагъд сӕхи цӕлхдуртыл скъуырдтой. Адӕмы бырон ӕмӕ арӕзтадон фӕлхӕртты обӕуттӕм иунӕг турист дӕр йӕ ных нӕ сараздзӕн. Ӕмӕ ма канд уый куы тыхсын кӕнид адӕмы. Ком райдианӕй кӕронмӕ байдзаг ис амӕй-ай кърамы рудӕр цӕрӕн хӕдзӕрттӕ ӕмӕ дуканитӕй. Хӕхбӕсты цастӕ фидауынц, стӕй уӕвгӕ дӕр фидауынц, уый дыууӕйыл у. Уӕдӕ закъон фехалын дӕр цӕстфӕныкъуылынӕй уӕлдай бирӕтӕн нӕу. Ӕппӕт уыдӕттыл семинары архайджытӕ ныхас кодтой поселочы администрацийы сӕргълӕууӕгимӕ. Сӕ сагъӕстӕ фӕнысан кодтой, нырма ӕвдисӕн цы хорздзинӕдтӕн стӕм, уыдон рӕстӕджы тарфы куы аныгъуылой, зӕгъгӕ. Влезть в такую красоту. Нӕ йӕм барын, ахӕм ӕрдзон рӕсугъддзинӕдтыл ма адӕймаджы къухы фӕцӕмӕн хъӕуы. Мӕнӕ зӕгъӕм мӕ фӕстӕ. Уӕвгӕ, ӕнӕхъӕн ком ахӕм уавӕры ис. Поселокмӕ куы рбахӕццӕ кӕнай, уӕд раст цыма хӕдзӕрттӕ нӕ, фӕлӕ бырон кӕритӕ уыныс, афтӕ зыны адӕймагмӕ. Кӕй куыд фӕнды, афтӕ хӕрдмӕ ныззилы йӕ арӕзтад. Стӕй уыдӕттӕ канд ам нӕ цӕуынц, Дзӕуджыхъӕуы ввахс Гӕмӕххохы цур дӕр афтӕ, ницуал дзы ныууагътой ӕнӕвдӕлдӕй. Семинар фӕцис, фӕлӕ архитектортӕ цы уынаффӕтӕ рахастой, уыдон сӕххӕст кӕныныл ныр хъуамӕ бакусой. Цы бӕлвырд фӕндтӕ сӕм фӕзына, уыдон рахӕсдзысты адӕмы размӕ. Фылдӕр кӕуыл схъӕлӕс кӕной, уый амбулдзӕн ӕмӕ йыл райдайдзысты кусын. Бацархайдзысты, цӕмӕй гӕххӕттыл ма баззайа. Ӕрмӕст канд сӕхи тыхтӕй ницы бакӕндзысты, ӕхцайӕ сӕм исчи куы нӕ фӕкӕса, уӕд. Фиййагдоны поселок бынтон ӕнӕрхъуыдыйӕ ныууадзын, уый фидӕны фӕлтӕртӕ нӕдӕр ӕмбаргӕ бакӕндзысты, нӕдӕр хатыр. Хъулаты Юрий, Тинатин Музашвили, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дыгуры районы фермертӕ зайын кӕнынц французаг нартхор. Фӕсарӕйнаг мыггаг Ирыстоны бонахастыл фӕцахуыр ӕмӕ зӕххыл хорз фӕхӕцыд. Фӕззӕджы хъуамӕ бӕркадджын тыллӕг радта. Уӕдӕ ма районы зӕхкусджытӕ се ргом аздӕхтой соя ӕмӕ картофы куыст кӕнынмӕ дӕр. Разы сты сӕ фӕллойӕ ӕви нӕ, ӕмӕ сӕм паддзахадӕй цавӕр цӕстдард ис, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Алы хъӕдыл дӕр фӕйнӕ дыууӕ нартхоры. Езеты Аслӕнбег ӕвдисы нартхоры гибридон мыггаг, хуыйны Майсадур. Фермер ӕй ӕрбаласта Францийӕ цалдӕр азы размӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ зайӕгой хорз фӕхӕцыд. Бынӕттон климатыл дӕр фӕцахуыр. Абон нӕм ис дыууӕ хуызы, дыууӕ гибриды, краснодайраг сорт ӕмӕ французаг сорт Майсадур. Мӕ уыдонӕй пайда кӕнӕм абон, хуыздӕр уал уыдон сты ӕмӕ архайӕм, цӕмӕй хуыздӕр урожайтӕ исӕм. Фермерон хӕдзарад Езеев ӕрмӕст французаг гибридтӕ нӕ зайын кӕны. Ам ӕдӕппӕтӕй 130 гектары зӕхх бакуыстой. Йе рдӕг у Краснодарӕй ласт гибрид. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ уӕрӕсейаг мыггаг уӕддӕр рӕстӕгӕй фӕлтӕрдгонд у. Стӕй цы тыллӕг раттынц, уымӕй зӕрдӕ алы хатт дӕр барухс вӕййы. Дыгуры районы хуымгӕндтӕ ахсынц 14 ӕмӕ ӕрдӕг мин гектары. Сӕ фылдӕр хайыл нартхор сагъд ис. Дигори райони аци бон ес 14 мин 800 гектари хумгонд зӕнхитӕ. Уонӕй 14 мин ӕма 200 гектари был арӕзт надхуар, 200 гектари хуӕздӕрбӕл арӕзт нӕмӕ ес соя, еу мӕнкъӕй нӕмӕ халсартӕ ӕма картоф дӕр. Иу гектарӕй фермертӕ сисынц аст тонны нартхор. Хъӕууон хӕдзарады кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хъарм уалдзӕг уыд ӕмӕ нартхор дӕр хорз ӕрзад. Сӕ зӕрдӕ дарынц, фароны хуызӕн хус рӕстӕг кӕй не рлӕудзӕн, ууыл. Фӕззӕджы та ӕнхъӕлмӕ кӕсынц хъӕздыг тыллӕгмӕ. Биджелты Бертӕ, Ӕлбегаты Генриетӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы бинонты царды фӕткаразӕн центры сарӕзтой ӕрвылазон акци «Цард мын балӕвар кӕн», зӕгъгӕ. Йӕ амидингӕнӕг у ӕхсӕнадон-культурон фонд, йӕ сӕргъы Светлана Медведева, афтӕмӕй. Акцийы нысан у ӕхсӕнады ргом ӕфхӕлцыты профилактикӕмӕ аздахын. Къуырийы дӕргъы уыдоны тыххӕй дзурдзысты сылгоймаджы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнӕг республикон уагдӕтты. Ӕрбацӕуджыты зонгӕ кӕндзысты ӕфхӕлцы зианхӕссӕг фӕзындтимӕ ӕмӕ ӕнхъӕлцау уӕвыны пайдаимӕ. Цӕмӕй ног зонындзинӕдтӕ сылгоймӕгты ма ферох уой, уый тыххӕй сын балӕвар кӕндзысты сӕрмагонд мыхуырон ӕрмӕджытӕ ӕмӕ брошюрӕтӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ахӕм акцитӕ хъуамӕ зынгӕ фӕкъаддӕр кӕной ӕфхӕлцыты нымӕц, уый та хорзырдӕм ахаддзӕн ӕгас паддзахады демографион уавӕрыл. Она для того, чтобы... Акци уый тыххӕй расидтысты, цӕмӕй иууылдӕр бамбарой, адӕмы царды бинонтӕй хуыздӕр ницы ис, цӕмӕй фидар уой, цӕмӕй сӕ фидӕн бӕллиццагдӕр уа. Уый тыххӕй сылгоймӕгтӕ хъуамӕ ӕнӕрхъуыдыйӕ ӕфхӕлцы фӕндагыл ма цӕуой, цӕмӕй сын фылдӕр сывӕллӕттӕн цард лӕвар кӕнын ӕнтыса. Мах уымӕ не ргом канд акцийы бонты не здахӕм. Нӕ куыст сӕрнысуангӕй баст у уыимӕ, цӕмӕй ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕ стыр рӕдыды фӕндагыл ма цӕуой. Ӕмӕ ма нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн информаци. Цӕгат Ирыстоны температурӕ та хӕрдмӕ ныццавта. Быдыры районты уӕлдӕф цыма фыцгӕ ракӕндзӕн, афтӕ уыдзӕн 38 градусы онг. Уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Ирыстоны ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрад. Абон нӕ республикӕйы сӕйраг горӕты уӕлдӕфы температурӕ схызт 34 градусмӕ. Хуры комкоммӕ тымтӕм та уӕвгӕ дӕр асфальтыл хъайла кӕнӕн ис. Уымӕ гӕсгӕ ирвӕзынгӕнджытӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй хурмӕ бирӕ ма лӕууой. Ӕддӕмӕ цӕуой ӕрмӕстдӕр райсомы 10 сахаты агъоммӕ ӕмӕ изӕры 4 сахаты фӕстӕ. Уыимӕ лӕууын хъӕуы аууоны, сӕр дӕр хъуамӕ истӕмӕй ӕмбӕрзт уа. Туджы ӕлхъывдад арӕх хӕрдмӕ кӕмӕн схизы, уыдонмӕ та дохтыртӕ сидынц, цӕмӕй ӕддӕмӕ уӕвгӕ дӕр ма цӕуой. Хъӕуы фылдӕр дон нуазын, стӕй сойджын хӕринаг дӕр хӕрӕн нӕй. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзӕхсӕв!